Турстат портал Раҫҫейри музейсем ирттерекен онлайн-турсемпе виртуаллӑ экскурсисене хак панӑ. Компьютер урлӑ халӑх йышлӑ ҫӳрекен культура вырӑнӗсен малти виҫи вырӑнне Санкт-Петербургри Вырӑс музейӗ, Третьяков галерейи, Мускаври Пушкин музейӗ йышӑннӑ. Чӑваш Енри ӳнер музейӗ вара чи лайӑх 10 музей йышӗнче. Республикӑри ытти культура ҫурчӗсем вара ҫак тапхӑрта мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан асамлӑ вырӑнта паян та ӗҫ чарӑнса ларман. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа кунта ятарлӑ курав хатӗрлеҫҫӗ. Халиччен ҫын курман экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ, тирпейлӗн ятарлӑ пӳлӗмре упранаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ халь алӑкӗсене хупнӑ. Экспозицине ҫӳрекен ҫӳреме май ҫук. Ҫынсем пирӗн пата халь килмеҫҫӗ. Ун пек пулсан та музейри ӗҫ нихӑҫан та чарӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесен музейӗн тӗп вырӑнӗ унӑн чӗри, музейӗн музей япалисен пуххи. Ку пуххипе музей япалисемпе ӗҫлемелле. Мӗнле-мӗнле ӗҫ туса пыраҫҫӗ-ха пирӗн фондра ӗҫлекенсем? Сӑмахран, ҫӗнӗрен килнӗ япаласене вӗсене пурне те шута илмелле. Шута илнӗ чухне вӗсем ҫинчен вӗсен мӗнрен тунӑ, мӗнле тунӑ, хӑш вӑхӑтра тунӑ ку япаласене, миҫемӗш ӗмӗрте илсе пирӗн пата ҫитнӗ ку япаласем. Ҫав япаласене пурне те ҫак уйрӑм шутламалли кӗнекесем ҫине ҫырса хурас пулать. Чӑваш наци музейӗн управӗнчи экспонатсене тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн авалхи пурнӑҫне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗр, теттесем, авалхи пуканесем, тирӗк-чашӑк. Вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарласа паракан экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ. Пичетлемелли хатӗрсем, тӗрлӗ кӳлепесемпе тата ытти те. Музей ӗҫченӗсем карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе кӗтеҫҫӗ, куракансене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ.